So I'm calling upon all leaders of the Republic of Kenya to remember that we are servants employed by the people who pay our taxes, and that our work is not done. We are supposed to serve until after the elections of 2022, we are receiving our benefits and our salaries. Therefore, I call our politicians to speak less and work more. Our leaders, talk less and work more. Talk less and work more. Talk less and work more. Because our people want development projects on the ground. Our young people want the economy to grow by our work so that they can get employment. Our mothers want to have more money in their pockets. Our fathers want to see roads, water, projects coming up, our students to be educated well. That will not happen if we abandon our work and get to talking, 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 talking all the time. And that is the problem with Africa. We talk too much. We talk too much and do very little. Today I came to inspect development projects that we have done here. And yes, it is true, we need to campaign. Yes, we need to campaign. And I will be campaigning, I'm running for president. But even as I campaign across the country, I will still be working for my people. I'll be launching projects, I'll be working day and night so that my people can benefit. Viongozi, tufahamu ya kwamba sisi tumeandikwa na wananchi. Contract yangu kama gavana, contract ya deputy president, contract ya mawaziri, ya watu wengine inaisha kule 2022. Bado haijamalizika. Kwa hivyo tunapaswa kuwa tunawahudumia wananchi ambao wanatulipa mshahara kila mwisho wa mwezi. Sio tu kungojea ati saa kwa sababu kura inakuja 2022, tuachane na kazi, wananchi waumie, sisi tuanze kupiga siasa. Ni vizuri kupiga siasa. Lazima tuombe viti. Lakini wakati tunaomba viti, pia uombaji wa kiti uandamane na kazi inayoonekana hapa chini kwa wananchi. Vijana wetu hawana kazi, akina mama hawana pesa kwa mfuko. Kuna shida tofauti. Wananchi wanataka barabara, wananchi wanataka maji, wananchi wanataka shule, wananchi wanataka hali nzuri ya maisha, pesa ziingie kwa mfuko. Hazitaingia ikiwa viongozi wataweka kazi chini, waanze kupiga mdomo wa siasa peke yake. Nĩkũlya atongoi onthe Kenya, ona tĩte ivĩla sya ũsumbĩ, nũkwĩta kĩvĩla kya ũsumbĩ, tũlilikane kana tĩandĩkĩtwe nĩ ene nthĩ maĩvaa koti. Na mũsaala witũ ũlikaa kĩla mwei, na ũkalika kĩla mwei, nginya vaaya ĩla tũkauma wĩanĩ after 2022. Ĩmwe nĩtũkwĩw'a, tĩeke kũneena mũno, tũthũkũme mũno, na tiineena vanini, nĩ kana mwene nthĩ akwate maendeeo. Andũ ma siasa makwatie kũneena na maũlwa ĩ wĩa. Nyie nooka vaa kũsisya miradi ya maendeeo, nũndũ nenda kwony'a atongoi angĩ kana nĩtũkwenda tũthũkũme. Ona tĩte ivĩla, ona tĩeka campaign, to make sure kana nĩtathũkũmĩa mwene nthĩ. Anake maitũ maina mawĩa. Aa-mwaitũ maina mbesa mũvuko. Aa-nau meenda lami, nĩmanũĩe kĩtoo, tenda kĩw'ũ, tenda miradi. Nũndũ nthĩ ĩno ya Kenya, tũkathũkũma nesa ta atongoi, tũtekũna paya, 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 paya kĩla ĩvinda, wona tasonga mbee mũno. Kwoou nĩkũlya ithyonthe tũkwatane, tũthũkũmĩe ene nthĩ, ti kĩndũ kĩmwe. Tiw'o? Ĩna ndawa sya ũsũa, ĩna sisya, ĩna kĩla kĩndũ. Kwoou wathi kũitwa Kangundo, ndũkewe ũkathooe ndawa. Ndũkewe ũkathooe kĩndũ, kĩla kĩndũ kĩvo. Twĩna enough stock ya 2 months. Nĩsikwongela. Thĩna wĩla nĩvo nĩ kana serikali ya Uhuru yĩthĩtwe na thĩna kũete mbesa. It's become a big problem. Kũete mbesa sya national government ila sitũmosanasya vaa sikathiu kũtũtũngĩa tũthũkũme. Waziri wakwa e vaa, waziri wa afya e vaa, aumĩte vaa Kangundo, nĩmwĩie, ona etha akakomaa vaa Kangundo, a make sure ve ndawa. Kĩla kĩndũ kĩngĩ nĩ kana, vaa ũnakĩlasya wawaa, wakongwa ĩ ngalĩ ũienda ICU, no tũiwe Masakũ. Yu vaa nĩtaka ICU Kangundo, vaikũtwaa vandũ vangĩ. Tĩkĩa oxygen plant na maũndũ angĩ. Asu ti maendeeo. Vaya sivitalĩ, ndiminĩaĩ. Vaya sivitalĩ ĩneethĩa ndawa. Ndawa isu syĩvo. Ve ĩvinda ndawa ĩsu ĩkavikĩa, ĩketha yĩnewa mũndũ, nũndũ nĩ expired. Nũndũ vai ndawa yiitaa mũndũ myaka 30 kana 40, tiw'o? Ndawa ivikĩaa vandũ ĩka expire. Vai kĩndũ kĩtathelaa. Mũsee ũũ ngwona vaya, matukũ aa nde wĩanĩ, nĩwavikisye age, a retire. Andũ nĩmaendaa retire, tiw'o? Ona siasa ingũlya atongoi maitũ, ĩvinda nĩvikaa ũkathi retire. Ve ĩvinda ndawa ĩvikaa ĩka expire, tũkakwata ndawa imbya sya kũendeea kũiita andũ. Atongoi nenda ũmwĩa ala mwe expire, ĩnũkai, ekai ndawa imbya ta Mũtũa maendee na wĩa, nĩ kana andũ maitũ makwate kũiitwa nesa. Na yu nĩw'o tũkwenda, tiw'o we? Tinauma mũndũ, nĩw'o? Nĩw'o? Ndawa ĩsya expire, andũ ĩmaritaya, mũndũ nũnoaa. Ũndũ kĩmwana kana kĩvĩsĩ mambataa syĩma kana makasemba, wakwa ndũtonya. Tiw'o we? Mwaitũ ĩvinda ĩvikaa ũketha mũtũngi ndũkua wekeaa mwĩĩtu waku aendeesye, tiw'o? O nou siasa. Retire, eka wa expire, expire nesa, eka anake mena vinya wa kũtongoesya andũ makwate ũsikani, matwae kĩvĩla kĩĩ to the State House, Ilovi.